Le plus beau supercross du monde, c'est Paris. 84 dans le POPB, la passion qui résonne à travers les années, le même feeling en entrant dans l'arène, le meilleur public c'est dans notre ADN, des pilotes transcendés, juste par l'ambiance, des posters qui prennent vie, pour tous les gosses, des banderoles agitées, dans tous les sens, parlant technique, on connaît tous les codes, ouais, H20, 10 minutes, conso, 10 minutes, piste qui s'illumine, wow. Éclaboussure de style dans toute la salle, les paillettes plein les yeux du freestyle au final. Chaque tombée de grille, l'adrénaline qui monte, on peut pousser n'importe quel pilote jusque top. Y'a pas que la vitesse, y'a l'attitude qui compte, on aime bien quand c'est propre, on aime bien quand ça frotte. T'as connu Bercy, les bastons dans les coursives, les premiers whips, les premiers dribbles, ouais. Les premiers titres, les premiers kicks, ouais. Les premiers tricks, les premiers flips, ouais. 39ème édition, c'est toujours le feu, 39ème édition, ouais, c'est toujours le feu. Depuis 2017, on a Paris, la Défense Arena, comme aire de jeu. Et on est à Paris, on peut se montrer chauvin depuis que Jean-Michel Bell nous a montré le chemin. Le plus titré sur la piste ce soir, il est français, hein. C'est Marvin Musquin, un cœur l'an passé sur le podium à ses côtés. Cédric Soubera, c'est pas là pour figurer. Non, les meilleurs Français sont là pour s'imposer. Les meilleurs Français sont là, mais tout le monde veut le titre, tout le monde veut la couronne. King of Paris depuis Ricky Johnson. 2022, ce sera peut-être pour Brighton. Déjà 13 ans qu'il portait la couronne. Double champion SX aux US, Cooper Web de retour sera pas là pour les miettes. Mais ce soir, des légendes sont présentes dans l'arène. JDK, numéro 3 sur la plaque, number 1 dans les stats. Légende vivante du SX sur le track. Welcome back, il like Tomac. Welcome back, il like Tomac. Ouais, Paris c'est magique, même les sudistes te le diront. Paris c'est unique, le meilleur SX du monde. Ouais, le plus beau supercross du monde, c'est Paris.